se habla de Dodge, sabemos que se trata de un vehículo rápido, divertido y furioso, y sobre todo para pasarla bien. Este Dodge Challenger 2008 cuenta con un motor Hemi V8 de 6.1 litros y que de fábrica hace 425 caballos de fuerza. Actualmente se le cambiaron los pistones, las bielas y la tapa del bloque para que así pueda soportar la potencia del Twin Turbo y lograr hacer los 600 caballos de fuerza a la goma. Este vehículo cuenta con una transmisión automática de 5 cambios y con el auto stick. Este carro solamente se fabricó en 3 colores, anaranjado, plateado y negro, porque solamente se iban a fabricar 6.400 vehículos. Este es el 5.568, pero la acogida del público fue tan grande que decidieron fabricar más vehículos con el mismo motor, inclusive con un motor más potente. En comparación con el Camaro SS que estuvimos probando anteriormente en el programa, el Challenger es súper cómodo y súper espacioso, tanto para sus pasajeros en la parte de atrás como en la parte del frente. Gracias a todos los arreglos que se le han hecho en el motor, se puede decir inclusive que es hasta mucho más potente que el Ferrari Italia 458. Y este en específico es de un gran amigo de nosotros, Juanma López.